nüüd toodud siia vasakuläärele. Tulul läheb viimselt esimesel võimalusel kohe vahetuses sisse, nii et nii nagu sai korra mainitud, kui lahti vise või lahti löök tuleb. Krista Tohver tänase mängu peakohtunik selle vile andis ja ma usun, et teist nüüd kui pall auti läheb ja Henri Bergi löögisse sinna jõuab, siis nüüd näemegi mängu esimest vahetust, nii et ma usun, et võibolla see on Eesti liiga kõige aegade kiirem vahetus. Ma nüüd õigesti vaatasin 11 sekundit läks aega. Ja siis võibolla veel selgituseks, et seda siis põhjustab see, et reeglid ütlevad, et mängu peab alustama kahe KTM-iga. Klubi kasvatatud mängijaga.